Gega ciang tuni phatna biakpiakna ah i lasak khempeuh pen nang tawh loin, dena Siamah Kimkim hong lasak, nang tawh loin ka si ding ci. Nang om kei lecin kei salsuak ning ci. Tua khit ciang ama i sakte, Topa nangmah kong kisam hi. Khat veivei en Pasian i kisap lam nangawn en thei lo e. I kisap zah nangawn en thei lo e. Ahi hang mihing le Pasian kizopna tua lungngai khawm ding hong zawn nuam ing. A masa pen i Lai Siangtho sim nading guai a kitel zo dia. Zolai pen sim khawm ni maw, Piancil a lian 1 a neu 11. Pasian in leitung in kung tuamtuamte piangsak henla, tang a nei kungnote, a gah sungah tang a om singgah kungte, amau nam ciatin leitungah piangsak hen ci hi. Tua mah bangin piang pah hi ci. Pasian in ah singkung ahi zong, paak ahi zong a bawl ding ciang bangci bawl? Kua thu pia? Paakte om hen a cina. Kua tungah thu pia? Leitang tungah thu pia na, leitang in ah kung a nei le tang a nei singkungte piangsak hen o a cih cianga, lei pana amah le amah a singkung le paak namte le tang a nei singkungte hong piang. Nidanga i neu tungah i theih pen tawh kilamdang ding ahi aw. Lawm aw, kua in paak bawl thei? Pasian bawl hi mah e. Ahi hang tua a piangsak pen Pasian in leitang ngiat tungah nang piangsak aw lawm cinah, tua leitang pana paak kungte, tang a nei gahte, singkungte hong po ci. Tua leh Pasian in ah ngasate, tuisung ganhingte bangci bawl ahi tam? A ban sim ni maw? Pasian in, khat, nih, thum. Pasian in tuite in a nungta ganhing honpite piangsak henla, vantung kantanin huih lakah vasate lengta hen ci hi ci. Tuisung ganhingte a piangsak pen bang sung pana piang? Bang pana piang? Tuipi pana piang ahi ve. Hih lai-ah KJV ah, "Let the water bring forth" ci. Tui in ah ganhingte piangsak hen ci. Singkung lopate a piansak ding ciang, a piangsak pen Pasian hi mai na khempeuh. Ahi hang singkung lopa le paak kungte pen bang pan kipiangsak? Pasian in a piansak ding ciang kua thu pia? Leitang thu pia. Tuisung ganhingte a piansak ding ciang kua thu pia? Tui thu pia in ah tuiten tuate piangsak. Pasian in mihing a bawl ding ciang kua thu pia? Amah le amah kiho hi e. Amen. Simkhawm ni. Eima lim, eima hong sunin mihing bawl ni. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin Pasian lim bangin amah a piangsak hi ci. Mihing pen bang pan piang a guai? Pasian pana piang ahi ve. Leivui bawl mah e. Pasalten leivui pan hi lo maw ci a lungsim ah cih za kaih cianga maw? Ahi hang tua a piansak dinga, singkung lopate a piansak dinga leitang thu piana nang piangsak o ci. Tuisung ganhingte a piansak ding cia tuipi kiangah thu piana nang sung pan piangsak o ci. Ahi hang mihing a bawl ding ciang aman kua thu pia hiam cih leh thumgawm Pasian kikum e. Eima lim eima mel sunin mihing bawl dia. Aw leh ci dia, tanau cin bawl. Tua ahih cianga mihing limlim pen Pasian pana piang ahih ciang Pasian tawh i kikhen leh a si ahi ve. Pasian in ama lim le mel suna mihing bawl. Mihingte pianna pen Pasian. Ahih ciang la sungah i sak, nang loin nunna om kei a cih tangtang pen tua ahi ve. There is no life without God. Pasian lo tawh nuntakna om thei lo. Om i cih pen nuntakna pen hi lo, hi lai ve. Tua hi leh, tanlang lai phi ding hi leng. A phi khial liang om kei ni mate. Dena pan pan kik ni le guai. Singkung lopate leitang pan kipiangsak ahih ciang lei tawh kizop kei le bangci? Si. Tui sunga ngasate tui pana kipiangsak ahih ciang tua tui tawh kikhen le bangci? Si. Mihing Pasian pana kipiangsak ahih ciang Pasian tawh kizom kei le bangci? A si ahi ve. Ahih ciang Pasian tawh a kizom ding ngiat a hong kidesign ahi ve. Amen. Pasian tawh i kizop kei le a si. Ahih cianga Johan 15:5na a bangci? Kei sungah na om kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi ci. Tulai pau ziau ni ei, piangthak lo pian na hih khempeuh zero account. Bangmah sazian lut vet lo. Khansau kei, mi teng susu kei. Jesu tawh na kimuh ni a kipan nang a i account tua lai a lut pan e. Jesu tawh na kizop ni a kipan a sung, i sungah a si i kha pen khatvei hong nungta kik inah tua pen bang kici, revive kici inah, revival i cih pen nuntak kikna thupha i cih pen tua. Ahih ciangah i phawk loh hang, i kisap lam i tel zah sang Pasian kisam zaw hi a ngei kuai. A deih zong hi ningniang lo, a kisap a kisam. Tua ahih ciangah Topa Jesu inah hih thu a theih nadingah thuciam lui zah zong hi leh thuciam thakah Topa Jesu hi leh inah, tua ahih manin mihing nuntakna a sustain ding, a kipsuaksak ding pen an le tui hi lo hi ci tangtang e. Pasian tawh a kizop kei leh amah a si. An a nek pong hang a si. Hai sim zuzen. Si veve. Mihingte pen an le tui bek tawh nungta lo, Pasian kam sung panin a pusuak thu khempeuh tawh a nungta hi ci. Note na theih nadingun mana tawh hong vak hi. Khat veivei i ngaihsut khialh khat om hi. Pasian inah, ei, noteng kei nong up kei uh leh hell lam ang lawn ding kai maw a ci dana kingaihsun e. Pasian in kuamah hell puak lo hi. Ei hell lamah pai ciangah tua lam pai kei un hong ci hi zaw e. Dena i gen zom kik leng Pasian pan piang i hih manin amah lo tawh nuntakna a om thei lo hi. Amah lo tawh nuntakna in man nei lo, khiatna nei lo, lungkim zong om thei lo. Nungsung teng i lim gen mahmah. Ngasa pen tui pan lakhia leng a si hi lel hi. Pakkungte hoih mahmah hang lei tawh kizom kei leh a kilehkhai a keu hi ziau e. Tua leh tua zah i pianna, pianna vangkhua zong thupi mah e, vangkhua zong thupi mah. A hiang i pianna vangkhua hi lo in, i pianna ngiat pen Pasian ahih teh amah tawh i kizop kei leh ei a si. Dena i cih mah bang, kei sungah na om kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi ci. A hih thei i kisakte nangawn a hih thei lopi na hi e. Kei tuah ngei khat hong gen ning e. Hih i biakinn a keyboard tum. Tum in tum cih taka tum hi lel. Tum zong ci kei ni, mek. Mek leng ging. Tua leh i biakinn ah professional keyboard tum khat hong pai in ah, siate in ah, i music hong tum inla la hong sa uh ci. Tua ciang amah kei kiang hong pai in sustain pedal om na ci. Ken, mm, mm, ci, thei lo. Sustain pedal a cih ken thei lo. A nuai a kisik pen. Ahih ciang a om lo dan hi le kilawm. Hih teng hi ven ka van uh cih tutphah khong lak pong in a. Tua ciang a man bang ci. Tua om kei le tum dah zaw mai ning ci. En bel tua lo ta tum ziahziah a piangsa e. A tum theite muhna ah tua bel a piang lo e. Kitum kei le a zak nop zaw ding e. Pasian lo tawh i nuntak ciang suan hi kisa phial zongin, lal hi kisa phial zongin, a khiatna themcik zong a om lo hi cia. Nunga hih kammal lim gen mun ngei tu sung ka lungsim hong khoih kha mahmah. God shaped hole. Pasian bekin a dip theih ding i sungah a vang khat om e, a awng khat om e, lungkim zawh lohna khat om den kei e. Pasian bekin tua pen hong lungkimsak thei e. Ka gentehna zong a dang zong tuan ka ngei, tua mah genteh keng ning e. Khualzin an lim tuamtuam ne. Kawlgam sung bang hi leh khauhsuai khawng ne, sian khauhsuai khawng a masa lai bel lim e, lim mahmah e. Tua tawh kizom a dang khat hong gen pak leng, ei mi tu hun hi kei, hua hun lai a te, ei mite Mandalay ah khualzin in ah, sen sai ah, sen an sai ah tu. Sen an sai pen i vaikhak ciang meh a kihuan pan mete, ngaklah lua uh. Ai cia buh hong thuk khol vo ci, buh thuk meh tui tawh na gai uh. Meh a tun ciang zong tua mah, tua zah mah ne lai. Tua ciang amau zong limsan a zing ciang zong tua sai mah tu. Tua leh sabuai thu naupang pan bang ci. Sia, sia, thamen sa reh a ku ri la bi ci. Thamen sa reh a ku. An ngiat, buh sih ngiat a nete. Bang hang i khankhiatna tua hi ven mete. Ai cia khauhsuai tuamtuam, baga tuamtuam i nek hang a hun khat ciangah i gilkial e. Ne lo maw ci leng ne mah e. Ang buh si kial a kial veva thei e. Vaimim tawh khang kei teh, vaimim kial a kial ngeungau thei e. In tua pen a dang tawh i melhmelh hang kingah lo e. Buh sih mah i nek ngiat leh i lungkim pan e. Tua pen i gentehna a mual mahmah hi. Pasian bekin a dip theih ding i sungah a awng khat om den e. Pasian tawh i kizop kei nak leh minthang kha ni, hau kha ni, pil kha ni, lungkim taktak om lo e. Min a lungkim hong sa ding, nang le nang kidong lecin ka lung a kim hiam cin na lungkim zo lo ding. Tulaitak celebrity te, mi minthangte suicide tam mahmah e. Bang hang ai tam? A but thak lei nading a nun sum pia lo cih ciang tawh buaite hi kei e amau. Sum le pai a nei a nei zihziah. Hauhna a dim a dim. Minthang mahmah a paina khempeuh uh. Nunga ka theih khat bang, an sai khatah an nen tua limsa luai cianga tua lim a sak a gen leh tua a meh min pen ama min kitamsak hi pah zuzen. Min it mahmah, min ngai mahmah, min pakta mahmah napi in amau le amau kithat lum veve. Bang ai tam? God shaped hole. Pasian bekin a dip theih ding i sungah a vang khat, a awng thawl khat om den gige. Tua hi cianga siapa khat in bang ci? Hauhna, hauhna ci bang ci? Deih, deih. Pilna, pilna. Deih, deih. Melhoihna, melhoihna. Kideihsak hang. Mate? Kideihsak hang khit ciang bang i kisap zong hi ci. In Pasian pen i deih cih bang ningniang zong kei bang i kisap hi e guai, i kisap. I kisap lam i tel kei leh a tel lo bek hi ding. Lawm, melhoihna hong deihsak ngiat veng aw, kisam ve taw. In melhoihna i kisap, i deih, i kideihsak sang Pasian kisam zaw hi hang e. In a lim a kitel zo tam? Mawtaw pen leitunga pai dinga kibawl in tui sunga pai ciang bang ci? A lem lo hi ta e. Gunkuang pen tui sunga pai ding hi na, ka tei a tung na hawl caca hat sim zuzen a yang ahi ding hi lo e. In ei om nading mun pen ei Pasian pana kipiangsa a dang tawh i hih leh bel a lem lo hi ta e. Pong ceca sim zuzen ka tei a tung gunkuang hawl caca mah bang lel ding e. Man thei mahmah lo e. Ei zong lungkim cih bang om thei lo. Tua khit ciang i kithuahpih khempeuh in nuamsa lo. Ei omna peuhpeuh a suahtak lohna om ci kik bilbel ding a. Bang hang? Ei ngiat lem lo hi ve a. In gospel pai siate khat khua lamah gospel pai in tua khit ciang inn vak uh. Inntekte thunget ding a om hia ci. Inntekpa putek khat na om, om mai, thu hong ngetsak vo siate ci. Bang a ding deuh bulphuh ding hia ci. Innkuan ka kilem nading mahmah uh lunggulh ung ei ci. Pu, no innkuan bangzah ci, kei kia ci. I om nading munah i om kei leh ei le ei zong senpi lo hi den kei. Ei le ei zong senpi lo hi den. Lungkim cih dan om thei lo e. Mihing pen ci le sa ahih kei leh leitung sungah i lim nuntak ciang lungkimna om thei lo e. Bang hang cih leh i om nading mun hi lo e. I om nading mun hi lo. Late nambat 1-na sungah bang ci? Ama nopsakna in, i simkhawm teh, Topa thu sung bek mah hi a ci. Topa thu sung ah zong nuamsa ci bang hi lo. Kilamdang lua ai maw? Topa thu sung bek ah nuamsa ci. Topa thu sung ah zong nuamsa, statue zong nuamsa, walai ah zong nuamsa, hih zong nuamsa. My favorite thing sawmte lakah Topa thu sung zong khat cih bang hi lo. A dang limlim ah amah senpi nawn lo. Amah nuamsa nawn lo. Bang tawh kibang? Ngasa pen leitungah i koih tawh kibang e. Ang leitungah nuam i sak luat le ngasa hi lo ding, than kik hi ding. Leitung tawh i senpi luat le bel ei i omna a man lo maw, ei ngiat a man lo cih khat hi ding. Ang zong taktak leng Pasian lo tawh lungkim cih bang a om thei ding na hi lo. Ahi ciah i kizoppih ding pen CityNet hi lo, Hyperlight hi lo, Instagram hi lo. I kizoppih ding pen Topa tawh kizom ding hi hang e. Topa tawh kizom ding. I simkhawm lai deh. Amah in luitui luang gei-ah kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul lo singkung tawh kibang hi. A hihna khempeuh ah ama pai hi ci. Luitui luang gei-ah a kisuan, ama gah huna gah a ci. A huna gah lo tampi tak om hi hang e. Zi neih loh, pasal neih loh cih bek hi kei maw? gahun mahmah ta, a kung bang ham kei ta, picinna limom thei mahmah lo. Thupha suak thei mahmah lo. Thuging khat, laging khat, thauging khat om leh vulpah ningnang den kei. Mi pau khat za leng vulpah pah i kisuanna mun pen luitui luang kei ding. Hih lai-ah thupha lian ka sak mahmah, a hihna khempeuh ah ama pai hi ci. Hih thupha nak liat hi ven guai. Tua hi leh a hihna khempeuh ah ama pai hi. I cih ciang a bang dia i hihna mun, i hihna khempeuh ama pai ding i hiam cih leh luitui luang gei a kisuan. Dena ngasa tawh kilamdang mate. Tui sungah om ciang ama pai cih bang hi lo. Ama om nading mun ahih ciangah ama i potential khempeuh tua lai-ah a zang theihna hi a. Phak cing ngei, singkung, singno cing ngei om ni mate. Tua in ah va hih in ah gayu sai zo kei leng si lel dih e. Pawlpi kumcin report bang a suak mate. Khangno ten tukum singno 70 sisak hi. Ci dan hi kei, thadah ding hi kei guai. Ama omna mun pan ah ahi lo ding khat ah tawm khat i koih khak ciang si lel e. Si lel e. Ahih ciang Pasian huang sung lo ah, Pasian huang sung pan i engkuin hi guai a ding. Amen. I maingal mahmahna le i hih theihna khempeuh a kisunkhiat theihna mun pen Pasian sung. Ahih cianga i hanciam kei cih zong hi lo e. Topa mah zong ni ngei. Na zon loh takin amah lo tawh nungta thei lo hi ve cin. Pawlkhat bangin an cin a, no Pasian lamah kipia uh ci, thupi uh ci. Thupi cih bang ning diang hi lo, i survival need hi ven. Hih sungah om kei leng a kinungta lo hi ven. Ko sipuai lam ang hanciam, ko gamvai ang hanciam, ko phuanpiu lam ang hanciam, no Pasian lam den ang hanciam cih bang pongmawk a khuaidan a hawm hi lo hi. Tua gamvai a sem ahih kei leh tua sipuai a sem pen zong Pasian sung mah a om kei leh amah a si hi. Pasian tawh i kizop kei leh a piang lo e. Ahih cianga ko sangkah lai bel hih sin kha kai ve ua, basic needs. Abraham Maslow in hilh in ah, basic needs, mihingte i nuntak theih nading i kisap pen an, tui, puan, inn. Tua khit cianga mi timat piuhna cin, tulai khangthakte a nuai lam a nih behlap bang, wifi, battery. Hih lo tawh kinungta zo lo a ci dan hi ve. Ahih ciang hih leitungah i nuntak leh, hih leitung sungah i om leh lem lo e, ei a ding. Ahih cianga kilai ding i kihtat pian khat maw, na ngap leh kilai mah ni ci se lo ding. Tensia tuat kidem dia leh ci ziau ding e. Nang tensia na siam leh maw, a tua zong na siam tuan kei leh la buaihuai ding e. A thatanga na kihtat khat kilai mah ni ci se lo ding. Nang siam zaw khat ah tua leh tua kidem ni ci ziau ding e. In ka cihnopna ah ei pen i galphual pen en Topa huang sungah kai ziau ding e. Tua pen na gualzawhna mun e. Ahih cianga thu um mite i tabawa pakwinzin pen Topa hi e. Amen. Natural environment a kicihcih pen Topa hi e, ei a ding. Tua sungah i om loh phamawh. Hih study a mu kha ngei zong om nu cinah, study a kibawl cianga mihing khat pen huih lo tawh minute 3 val nungta zo lo ci. Na nak le na kam na hum pah a yang minute 3 ma na khah maw? Huih lo tawh minute 3 val kinungta zo lo ci. Khuahun a khauh pai mahmah na munah inn ahih kei leh belh ding buk khat peuhpeuh om lo a nai 3 val kinungta zo lo ci. Ni 3 kheng val a tui lo tawh kinungta zo lo ci. Ni 30 ahih kei leh kal 3 a ci zong om in tua val an ne lo a kinungta zo lo ci. Tua leh Pasian lo tawh bang ai tam, second khat zong kinungta thei lo hi. Pasian kisam hi hang e. I kisap lam i tel lo hang kisam hi hang e. Ahih cianga ama sungah kisaihpih uh ding, ama sungah kisuan ding. Na gitloh phial le zong ama huang sung hi mai ding a tawpna ah. Huang pua taikhia lo ding. Na tuk phial le zong ama phei tungah tuk ziau ding. Na vakthap le zong ama huang sungah vakthap ding. Khangno khat a huang uh gol mahmah in ah a huan kong kikalh sitset. A sungah tai, a khitui luang, a khua-ul zong luang tai, a kamphun kawm zet ah tai, cihtak a tai. A vengpa lungnuam lo ci, bang hih na hia ci. Ka nu'n hong tai, inn pan a taikhia hi ing ci. A inn pan a taikhia ci, na huang kong kalh in ah a sungah tai ci. Ka nu'n huang pualam tai thei lo ding ci ahih ciang a ci. Tua hi vawk vai. I gam man phial le zong Topa huang sungah om limlim ding e. Tua pualam pen ei a ding hi lo e. I tuk le zong a khut tungah tuk ziau ding. I thanem a i ihmut phial le zong amah huang sungah hi ding mate. Kikhop laitak ihmu kiphong ei cia, ci ka pa inn a ihmu hi ing, ahi phial zongin maw, amah sungah om limlim ding. Kei sungah na om kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi ci. Bangmah hih thei lo ding. Hih thei kisak teng a kihih thei lopi na hi. Den a i gen dan mah in, tuipi pan ngasa lakhia leng a si hi ziau mate. Singkung pan, leitang pan singkung botkhia leng a si hi ziau mate. Pasian tawh i kizop kei leh a si hi a ngei guai. Tua ahih manin ah lam khat a ngaihsun leuleu ni. Tuipi pan ngasa lakhia leng tuipi pen bang ahi lai tam? Tuipi mah hi lai veve. Tuipi cina cih bang om na, om lo e. Nak lah cih bang om lo e. Tua tui pek kei vo maw, a nak lah e cih bang om lo e. Tuipi pan ngasa i lakkhiat leh a cimawh pen kua? A ngasa in a tuipi pen tui mah hi lai veve e. Leitung pan pak kung khat, singkung khat botkhia leng a singkung a si hang a lei pen lei mah hi lai veve e. Zawngkhal lua cih bang pungmawk om lo e. Tua hi leh Pasian tawh i kizop kei leh ei bang ci, a si i ve, a zawngkhal i ve. Eng Pasian pen bang na hi lai ding? Pasian na hi lai veve e. Pasian pen Pasian mah na hi lai veve. In, khangno vive i teh a huampi in gen ziau ni guai. Leitung i it luat loh ding kigen nuam hang. Leitung it lua lo ding. Thu um mite a ding hih leitung pen khatvei bek i ciapkhak hell hong hi ding hi. Thu um lote a ding leitung pen khatvei bek a ciapkhak paradise hi ding hi. Ei i masuan pen a nuam zaw mahmah hi. Hih lai a i haksat pak pen khatvei bek i ciapkhak hell hi ziau ei a ding. Ang thu um lote a ding pen mai-ah lamet a nuam zaw cih bang om lo e. Leitung tua nuam taka a om uh pen khatvei bek a ciapkhak uh paradise hong hi ding hi. Tua khit ciang mihing pen ka ngaihsutsut ciang guai, kimangngilh baih mahmah sa ing. Mi khat i sih ciang, tun i bulletin bang a mate, thukhun om bangin a zing ciang nai 1 hun bawl khempeuh in ama thu i gen tawp nading nak expire baih hi ven mi. Hong kiphawk nawn lo hi, ei thu khawng kigengen nawn lo lel hi. Kei bang si leng no zong hong phawk nawn lo mahmah lel ding hi uh ci. Hong phawk lo nung na ci uh hang na zuau uh hi lai ding. Tua zah hong kimangngilh ziauziau lel mite lungkim nading a na bang dia zong tantan ding. Ei hong piangsak a, hong it a, hong bawl Pasian lungkim nading a bang dia tel zaw lo ding. Tu zingsang sianun hong gen khin e. Mi telkhialh ding maw, Pasian telkhialh ding. Mi pahtak ding maw, Pasian pahtak ding. Tua hong pakta mi teng man na sih khit ciang ni thum val na thu kigen nawn lo hi. Na Facebook na deactivate man kei leh hih notification kah den kei vua cin na remove lel ding uh. Hong kiphawk lo khol lo hi mi pen. Hong phawk hong ngai mahmah den pen Pasian hi. Ai cia tua bangah hong mangngilh ziau pak ding mite lungkim nadingah a bang dia ei hanciam lai kei ding. I kisap pen mi hi lo hi, Pasian hi. Amen. Tua ahih maninah tuni denai cih mah banginah mihing le Pasian hi. A taktakinah hih thugen nading ka kiginin zong Pasian le mihing ci zaw lo inga ci ka lungsim a ngaihsun e. Ang mihing le Pasian. Mai ciang Topan hun lem hong piak le Pasian le mihing. In ka nuih laza e hi ka sak mahmah. Pasal no khat om in, lawm nang kuate na le? Tuate hi ung ei, tuate tawh kinai ung ei, ka khua uh tua lai hi ci. Tua leh na pa e leh ci. A gen pak dan e, ka pa maw ko khuapihte mah hi ci. Bilbel lo no kikhuapih mah. I pa pana ei a piang hi zaw e mete. Ang a pa ama mi tel theih nading a ama kitel zaw mawk e ci. Na pa kuate leh ci, ka khuapihte mah uh hi ci. Tuni mihing thu i gen kei zong i khuapih cih dana a kikoih phot hi ei maw. Mai a Topan hun lem hong piak leh Pasian le mihing, Pasian lam bulphuh a mihing hong koi ci hiam cih en khawm lai ding hi hang e. Tuni ka tawp nading inah ka gen nop bang hiam cih leh, denai cih mah bang inah tui pan ngasa i lakkhiat ciang tui pen tui ahi veve lai mah bangin leitang pan singkung ahih kei leh pakkung khat i botkhiat ciang a singkung a pakkung si a, a lei pen lei mah ahi lai veve mah bangin mihing le Pasian i kikhen ciang Pasian pen Pasian hi lai in, amah hong om mawk lo e. Amah hong om mawk lo e. Kei tawh na kizop kei uh leh, ka awi ve lek lek bek cih dan hi lo. Khatvei papi nih kiho inah a kiangah naupang nih phel lo mahmah kimawlmawl, singkung khawng kah zel a mai uh ahi zel ahih ciangah la tai sam lo, en gige. Tua leh a naupang pen a mai a singtung pan hong kiasukin a el tawh kia, eh, ci. Man, a nuam hi a ik bek ci. Pasian tawh i kikhen ciang aman a nuam hi a ik bek hong ci lo inah hong zon sawm tantan e. En amah zong pek mah lo hi hang e. Adam le Eva inah huan sungah a khialh ciangah Topa khial ta ung ei, ka mawhna hong maisak aw kici inah kici lo hi e. A zuan masa kua? Pasian mah hi tantan vawh aw. Ahih ciangah mai ciang Pasian le mihing cih thu lungngai khawm ning. Tuni tampi tak ahi zong tomno ahi zong i gen hang i ciapteh ding khat bek om e. Ngasate tuipi pan kipiangsak ahih manin tuipi tawh kikhen thei lo hi. Singkung pakkungte leitang pana kipiangsak ahih manin kikhen thei lo hi, kikhen leh si hi. Mihing pen Pasian pana kipiang ahih manin Pasian tawh i kikhen leh kisi hi. Pasian pen i deih cih bang ningniang hi lo a i kisap hi cih. Tua thu khat bekbek tawh ciah khawm leng tuni tua ding a ut hi hang e. I tan kim ciat a ding Topan thupha hong piaksak ta hen.